Ayo kakak. Mamanya leb-leb. Aku bunda sampai habis, Lek. Mhm. Mau minum dulu. Ini tuh aku suka yang lembut. Ini yang lembut aku suka. Nanti kirimin biar aku bisa nonton bunda. Kirimin di YouTube ya. Kirimin di YouTube. Challenge-nya bunda. Wah, siapa teman ini nggak usah serius. Ya bu, ada apa mama? Ya. Pasar beneran keluar sini. Wah, gaji ada di pasar ya, di pasar. Topeng ini iki rasane. Kasih. Gajinya tak panas ya. Dari orang sopo. Udah ganti. Ganti berapa apa teman? So, nah duitmu dopek ini yang mana ya? Payah, para ada aneh kok. Mau beli di sini lagi. Pak. Pak lagi mau Pak ini. Sholat ya? Sholat mau ngomong Adik. Balik. Kakak, mamnya ayo. Sore ini tak kurang bunda luar aku yang tadi gue Mau ke bawah.
Kakak. Oh, jangan sama untuk Kakak, maknya yang sopan. Oh, tapi dari itu tak boleh nih pene. Dari. Pel. Ya. Tapi dari ini kayak kapan wi? Wi apa wi? Iya. Itu dia mau bilang budaya orang-orang dia. Kamu udah makan sendiri loh. Udah, dia suapin bunda. Udah kakak mamnya lep. Ayo galapan sama bunda. Gak mau galapan ah. Ngapa? Halo, galapan. Males. Tulang lunak. Mm-mm. Nggak bisa. Itu tuh tulang. Tulang lunak. Tulang biasa lo yang Ini kamu nggak mau bener? bener. Gak suka. Hmm? Dalam. Tulangnya masih ada. Hmm? Tulangnya masih Jangan. tuh sama Kucingnya ndak makan tulang ini, makanya tulang ikan. Oke. Aku baca aja.
Dalam. Aku nggak jadi makan deh. Kak, habisin. Aku udah suduhan. Enggak. Suduhan. Hmm. Dalam.